25 Agost koumor muúntu kiccú hotá loiyóre házir óiyum. Sobse foóila mui mor Rohingya koumor 1942 lótiyóre 25 Agost 2017 fán zedún niki Borma zalim gobormentor hátor mazé zulumor cíkar óiyore cóhid óiye tamam cúhada ókkolore mui mor torfótti salam pec goromor. Aijja 25 Agostor nisbot loiyóre zibá niki onorár muúntu házir ówa giyé, ibá 25 Agostor din hon din buli hoilé, ibá ó din zedin niki Borma zalem militari gobormente mor Rohingya koumore becá beci zulum goijjé, beintahá zulum goijjé, ar ottasar ókkol goijjé, ziyánor zoriya házar házar Rohingya cóhid óiye, ar lak lak Rohingya híjrot gorónore mojbur óiye. Din ibáre añára honódin noforáiyum. Ar din ibáre añára añárar uore kotole am óiye buli hoiyóre monot goríyum. Ibá hondila din buli hoilé, ibá uggúa ondila dinor bútore zindala din niki Mok haçahaçi hoiyóre añára monot gorí, zibá niki hákikotor mazé Musolman haçahaçi accíl. Ar din ibáre añára jenosaid de hoiyóre manaiyum, ibáre hámica añára duk dorodor sáñte monot rakíyum. Aijjar 25 Agostor din añí duniyar international law ar international court ókkolore yián yad gorái dito sair, yián zanai dito sair, zibá niki añárar uore Borma zalem gobormente zulum goijjé, e zulumor fori torore insáf gorá zouk, ar e zalem gobormentore insáfor adalotor mazé tíya gorá zouk, ar soktottí sokto sáza diya zouk. Endilla añí duniyar insáfor dabi goróinna ókkolore e hotáano hoiyúm, añár koumore izzotor sáñte Bormar zalem gobormente zetóroilla hók ókkol añár Rohingya koumottí loi félaiyé, mair goijjé, añár koumore tamam ekkán ekkán hók diyóre nizor dec Arkanor mazé abbar wafes firai niza zouk. Ar añí añár Rohingya koumore e hotán zehénor mazé dháli dito sair, buzái dito sair, honnán buli hoilé, añárar kiccú báiyainde ICC court edde endilla ICJ court or uore mukammal báfe e hotánor acá ummid raikké dé, ki buli hoilé, 100 or mazé 100 percent añárare añárar hók ítara loi dibo buliyóre. Toi añí onoráre hoitó sair, yián honódin acá ummid nogoijjó. Agor zodi ítara añáralla zodi 30 fisód oddo zodi añáralla añárar hókore loi diyé dé óile, añárattí añárar ar baki 70 fisód nize húde larái gorí, endilla politik goríyore, moidanor mazé larái goríyore, joddo jehód goríyore, nizor hók nizottí luwa foribó. Arekkán beci zoruri hotá añí onoráre zanai rakíto sair, ehón Borma zalem gobormente añár Rohingya koumor hélaf, endilla ARSAr hélaf, dhoilla bodhoilla sail ókkol kélar, sazic ókkol gorér, duniyar muktalif maincó loiyóre, muktalif torika istemal goríyore añárar hélaf iín kéla kélar. Toi ótolla buli onoráttí becá beci nozororé kúla raká foribó, suk kúli rakíyore húciyar táa foribó. Endilla ar kiccú añárar obuz Rohingya báiyain zetará niki añárar hélaf sazic ókkol gorér, añárar hélaf hotá ókkol hoór, iíno onorá zano. Ítara ki saádde buli hoilé, ítara saádde Rohingya koumoré magaiya dec, maigga dec, háinda dec, háñdi háñdi lode dec, endilla dec diya zouk, lou félano zouk. Toi duniyar mazé yián onorá zano, duniyar mazé honódin honó koume lou nofélaiyóre nizor zomin faiyé dé endilla nái. Ar ítara yiáno saádde Rohingya koum honódin uggúa húdmuktar ar azad koum óiyore duniyar mazé sinno gorá zouk. Bolke tará saádde giyé dé 75 bosór zindala niki añár koum gulamit zindigi goijjé, híndala muúmikkáyo 100 bosór aró gulam boni táiballa. Ótolla onorattí e maincótti becá bicí húciyar táa foribó. Ar yiáno onora hoói faro, tará nizoré nize hókkor dabi goríbou, hámica batil edde munafekor jomaat zibá accíl íbaye nizoré nize hókkor dabi goré, ar itará yó híndilla dabi goríbou, yiánolla bóliyoré onora e manúicottí húciyar táiba, ar Allataala añárar báiyaindólla zodi hedayot raikké dé óile, Allah subhanahu wa taala añárar báiyaindóre hedayot nosib gorók. Akeror mazé aññí añár e hotá hoiyóre fúrai diyum. Añára ARSA ziín niki Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor hókkolla bóliyoré larái gorír, yián aññí onoráre yar age yó wada goijjí, aijja fítino arekbar wada gorír. Incáallah, zetírin fán niki añára añárar hók, añára añárar zomin nofai, etirin fán añára, incáallah, Arkanor zominor mazé larái gorát tákiyum, ahéri zon táa fán, ahéri zonor lou fore fán añára nizor zominor hókkolla bóliyoré larái goríyum. Ar yiáno onoráre zanaito sair, zodi añára fúrai giyí dé óileyo, añára new generation ziín niki toiyar gorír, házar házar jowan ókkol ziín niki alhamdulillah toiyar gorír, ítara nizor zominolla ahéri wokto fán larái goríbou, uggúa bicí lamba thaim añárattí larái gorá foillé dó, e Borma zalem goborment loiyóre larái goríyoré, incáallah, añára añárar zominoré, añárar hókkoré añára loiyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.